Sebenarnya itu hanya karena ada sebuah berita yang mencantumkan saya punya foto, kemudian dengan mencantumkan kata saya mengancam mahasiswa macam-macam, kemudian di situ ada istilah pelecehan seksual. Nah, ini kan ditakutkan kan nanti beredar sampai di kampung-kampung kan. Orang-orang yang tidak berpendidikan kan pasti punya, "Oh, Pak Ucu ini ceramah agama, salat, kok pelecehan seksual?" Kalau bagi katorang kan tidak ada masalah, ya. Nah, atas dasar itulah sehingga saya juga termasuk dengan pengacara saya tadi ke Lintas itu, ya kan, untuk mau ketemu Yolanda deng beberapa teman, tapi Yolanda dan beberapa teman kan tidak ada. Hanya katong temui itu ada dia pung anggota-anggota. Tapi ketika katong mau minta konfirmasi, dong tidak akan memberikan konfirmasi. Kata nanti tunggu Yolanda dengan dia punya beberapa teman. Nah, atas dasar itulah maka katong kembali, lalu beta pung ana dengan beta pung ana piara beberapa orang ini, dong pi cek, to, cek tentang berita ini. Lalu beta pung ana ini dong bilang, ini kan untuk nama keluarga to, menjaga nama baik keluarga. Karena kamu musti beritakan kaya begini. Tapi di Lintas itu, dong tanggapi dorang dengan tidak semata-mata beta pung ana deng beta pung ana piara. Ini kan ana piara semua ini. Dong kan tinggal di rumah ini. To? Dong hanya karena pertama menjaga nama baik beta. Apalagi beta ini kan pi ceramah di mana-mana. Kemudian beta ini kan seorang dosen. Kemudian sebagai ketua prodi lagi. To? Jadi, pertama itu untuk menjaga nama baik keluarga. Itu loh. Dan kedua adalah untuk menjaga nama baik institut, ya, lembaga. Kenapa dorang punya pikiran itu? Kenapa persoalan ini sudah dari 2015, 2021, kenapa sekarang baru kamong angkat? Sementara katorang ini su sosialisasi di SMA, SMA se-Maluku ini. Sangat luar biasa, ujang panas untuk orang masuk IAIN itu. Nah, kenapa sekarang baru kamong bisa bikin begitu? Toh? Tapi intinya di beta itu karena beta pung ana dengan ana-ana piara ini ni dong seakan bela nama baik keluarga. Karena dong bukan dong pung bapa par beta ini. Sebenarnya bukan dorang saja. Tadi beta pung keluarga basar itu dong su mau nae dengan dua oto pagi hari tadi, tapi beta larang. Tadi kalo dong nae kan apa yang terjadi kan? Tapi beta larang dong. Malah beta pung kacil deng beta pung ana-ana piara ini dong nae ka atas tanya di Lintas itu, tapi dong seng kasi jawaban yang ini. Akhirnya dong mungkin ana-ana ini kan dara-dara panas kan? Ana-ana ni, artinya sapa sih punya orang tua yang digituin kan? Kan tidak mungkin. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.